Mohanpur SDM office o chini raja no, Pradyot Kishore no attack khainai borok rok no jodi se phiyogwi roya hwnkhe thwi khe thwi, rwlai khe koso lainai, dot khe dot, pani khe pani, da da nukha da. BJP, CPM, Congress tongna nanglak. Thwi khe thwi rwlainai. IPFT ni borok masa khe puthi. Ai khe wagra thamani, nuko wagra thamani. Ni Maharaj no belai attack khainani bagwi phatarni phainai tei illegal migrant borok phai Bangladesh ni phai chini Maharaj no attack khainani bagwi belai kheno tini chwng nugwi khayokha. Jodi chwng nangkha hwnkhe chwng thwi rwnai chini Maharaj ni bagwi, nangkha hwnkhe chwng choba khlai thanai, nangkhe chwng bo hani bagwi chwng joto mansak chwng langma rwi thanai. Kintu democracy ni ain tongo, mo hai khe kono attack khainani ain kwrwi. Chini ADC jodi buno kono phatarni phainai borok kono odhikar kwrwi, chwng naio kaham kwrwng khe Maharaj ni bagwi susto tongno Tripura sarkar ni appeal khaio, jotono kaham kwrwng khe bono safety khainani bagwi security bairani force rwna nangthung, kaham kwrwng khe chini o borok no chwng khana 10 tarik April mas ni khana phungni 9 ta ni khe chini vote lekhajaknai, kaham kwrwng khe chwng painani asa khai tongo, chwng pabo painai, chini kubui jodi tong thangkhe chwng kubui ni bagwi chwng salsa le yokmani manai. Hambai jotono. Maharaj lokhang chini bubagra no teibo chwng kwplai bai khe chwng jotono kaham kwrwng khe chwng tihai talangnani bagwi chwng naio. Hambai jotono. Mo tam jaga khobjak? Mo Ramnagar Paglibari. Chini 19 nong Choilam kendro ni ar Bisramganj division ni Sipaijala district ni under o kalaijak Paglibari Ramnagar. Hambai jotono. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra bagwi thwi rinai thwi thwi. Jotono rinai nangkhe. Chwng phanangnai. Hambai jotono.